Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv yog Koob Meej Yaj. Hnub no kuv tuaj ntawm no yog kuv yuav tuaj muab ib nqe Vaj Lug Kub uas kuv tau hnov ib tug tij laug muab coj los sau tau ib zaj nkauj uas zoo tiag tiag li. Es kuv xav muab zaj nkauj no los yog nqe Vaj Lug Kub ntawm no tuaj txhawb rau peb lub dag lub zog thaum uas peb tseem ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, ua ib qho kev cia siab rau peb hais tias Tswv Yexus nws tau mus tu lub chaw tseg tod rau peb lawm. Yog li ntawd nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 1 thiab nqe 2, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, Yexus hais rau nws cov thwj tim hais tias, Nej tsis txhob poob siab, cia li ntseeg Vajtswv thiab ntseeg kuv. Hauv kuv Txiv lub tsev muaj ntau chav, kuv tab tom yuav mus tu chaw tos nej. Yog tsis muaj li ntawd, kuv yeej yuav tsis qhia li no rau nej. Zaj nkauj uas tus tij laug muab sau ntawm no nws kuj hais li no hais tias, muaj ib lub suab ntxhi tias muaj ib qhov chaw tau npaj tseg puv dawb xwb. Nws muaj ntau chav, ntau lub qhov rooj yog npaj tos rau kuv thiab koj. Yog kuv hais lawm nws yeej muaj tseeb, yog ib co lus cog tseg rau peb. Txhob cia koj lub siab ntxhov, ntseeg txoj kev hlub ntws li tus dej. Kuv Txiv lub tsev tseem muaj chav ntau, muaj ntau chav heev, koj tsis paub los? Tus hneev taw yuav mus yog muaj kev cia siab, txoj kev tsaus nti los yuav muaj lub teeb ci. Txhua lub kua muag yuav tsis nrog, txhua yam phem yuav tig ua qhov zoo. Txhua lub qhov rooj yog ib zaj luam pov thawj, txhua sab phab ntsa yog ib zaj nkauj. Peb txhua tus yeej raug hu los nyob ib thaj chaw. Twb tshuav tsis ntev lawm, peb ua siab ntev tos. Ntawm no yog zaj nkauj uas tus tij laug ntawm no tau muab sau, yog ib zaj nkauj uas zoo tiag tiag. Nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 22 nqe 7, Vajtswv txoj lus hais li no hais tias, Yexus hais tias, Cia li ua tib zoo mloog na, kuv twb yuav los sai sai no. Tus uas ua raws li tej lus uas sau rau hauv phau ntawv no yog tus uas tau nyob kaj siab lug. Yog li ntawd kuv ib tsoom niam thiab ib tsoom txiv, ntawm no yog Vajtswv cov lus cog tseg, los yog Tswv Yexus cov lus cog tseg rau peb ua kev cia siab hais tias, thaum lub sij hawm uas peb tseem ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kom peb kav tsij ua lub siab ntev tos tiv tej kev txom nyem ntawm no kom mus txog hnub uas Tswv Yexus rov qab los. Peb yeej tsis paub hais tias hnub twg, hmo twg thiab thaum twg Tswv Yexus mam li rov qab los. Tab sis peb ua siab ntev nyob tos tuav rawv peb txoj kev ntseeg. Yog tias hnub uas Tswv Yexus los ntawd, es peb ho nyob tsis txog no los, peb ho twb xub tau mus ntsib Tswv Yexus lawm. Kuv cov niam cov txiv, cov kwv cov tij thiab cov phooj ywg, peb nco ntsoov hais tias peb txoj sia ntawm no, Vajtswv tsuas pub peb nyob 120 xyoo xwb. Tab sis tsawg tsawg tus thiaj li nyob puv 120 xyoo. Tab sis peb yuav tsum nco ntsoov hais tias hnub twg uas koj tag lub neej txoj sia ntawm no rau hauv lub ntiaj teb no, ces twb yog hnub uas koj tau ntsib Tswv Yexus lawm. Yog li ntawd kuv cov niam cov txiv, npaj peb lub siab txhua txhua hnub, vim rau qhov peb tsis paub hais tias tag kis yuav muaj dab tsi tshwm sim rau hauv peb lub neej. Tsam tag kis twb yog hnub uas peb mus ntsib Tswv Yexus lawm ne, es peb ho npaj tsis tau txhij ne, es peb ho tsis ntsib Tswv Yexus ne. Es nej yuav tsum nco ntsoov li no khaws cia hais tias, kuv yuav tsum nyob hnub no yam li uas yuav tsis muaj tag kis. Peb ua lub neej nyob hnub no kom puv npo, kom zoo li uas hais tias tsis muaj tag kis lawm. Vim rau qhov tag kis peb yeej tsis paub hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim tuaj, es peb yuav tsum ua peb lub neej nyob puv npo rau hnub no, npaj tos Tswv Yexus rau tag kis. Yog li ntawd kuv ib tsoom niam tsoom txiv, kuv tuaj ntsib nej li no xwb, peb mam li sib ntsib. Muaj es lub suab ntxhi txiaj mus ua, Ехэ шэр таван бацэ пудэр суу. Нюмон таоча таулу хотро ёмба таурау кучако. Ёку хайлэ нюен моцэ ёэ чолу чоцэраупэ. Чочаколу сянчо нцэ чокэрлу толи тутэ. Куцилу цэцэ муашэнтау муантау чахэн коци пауло. Тушэтэр ёму ёмуакэ чашия. Чокэ чонтило ёмалу тэнчи. Чуалу куаму юацинро чуая пэё тиуа хоцэ. Чуалу хотро ёэсалу потау. Чуаса понса ёэсаго. Пэчуа туен тауху лонёэ ташэр тучуа цинтэло. Пэуа сянтэту.